Hun pha hong pia i biak Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Ei teng kaikhawm a, ama min hong phatkhawmsak, a biakinn hong zangkhawmsak, khala teng sakhawmsak a, Zion lamte hong lamkhawmsak i biak Jesu i Pasian minthanna ngah ta hen. Halleluiah! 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 Na tu vawle. Tuni a 14 veina i pawlpi a dingin ah local conference. Nidang ah hileh speaker siate i sap ziazia hi na, tuni kei zong a tua dingin a kituat hi ngei. Halleluiah. Malaysia pan sam len cin kei leng thei tuan lo ding. A yang a Topan hong phuak ahih tak cianga, a khat vei kong zatna ahih tak ciangin ah gospel speaker dan hong tuat un ci Jesu min tawh pulak ing. Topa minthanna ngah ta hen. Nakpi takin a vaihawm siate, local board te tawh ka lungdam hi cih kong gen masa nuam a. Sermon ka pai ma deuhin a hun tomno khat zang nuam ka hih manin ah, a hong theisiam un ci Jesu min tawh gen masa nuam ing. Pasian nasep pen ut mahmah in a hiangin ah ut lo hing. Topa sapna ka ngah tak ciangin ah 2016 tak ciangin ah Zion UPC ah ka kipia. 600 tawh kipanin ah 1300 ciang sang manin ah nuamsa mahmah hing. Ahi zongin ah UPC Malaysia license lah kingah thei pak lo. Ahih manin ah 2020 tak ciangin ah UPCM Kawlgam panin ah license Sia Reverend En Cin Pau in ah hong siauhsak in ah General Board in hong pass in ah, a mai kum tak ciangin ah General License hong pass leuleu in ah, bang bai zongin ah Reverend En Cin Pau zong pension khin ahih teh ordination tawh kisai siau len cin hoih ding hi ci-in ah a cian kipiak tak ciangin ah ka siau leuleu a, Topan thupha hong pia in ah 2023 nungkum December ni 20 in ah General Superintendent Myanmar makaipipa Reverend Pa Mang in ah thupha pia in ah thu hong ngetsak in ah, Topa nasepna tangzai takin ka semto thei a. USA kong lentak dih tak ciangin ah Pasian nasep i cih pen Topa sapna i ngah le khawl cih bang hi thei lo. Pawlpi in hong zat ciang pek a sia cih bang hi thei lo in ah, Pasian nasemsa hong tung ka hih tak cianga kei pen Topan koi lai munah hong zang ding hiam ci-a ka kiamna hi. Ahi zong koimah siauh sawm lo hing. Topan hong tun puakpuakna munah pai sawm hing. Tua hi tak ciangin ah hih pawlpi belhtak masa pen ah member dingin ah kong lut a, member ciang bek ding hi lo, Pasian nasem ka hih takteh ci-in ah local board ah ka license transfer na dingin ah ka ngen a, local board in zong thukimpih a, hong siauhpih a, senior pastor i license signature tawh recommendation zong kila in ah, Kawlgam pan zong kila in ah, tu kha 14 ni in ah i senior pastor pa in ah district office panin ah district makaipite tung pan hong pua ahih manin nakpi takin ka lungdam a, hun beisa in leh mawngkhu danin ka kituat a, bang hang hiam cih leh UPCI license tawi lo ka hih manin ah, Pasian nasem ka hih hang suakta ka kisa kei hi. Ahi zong tun pen kei UPCI license tawita ka hih manin ah USA gambup pen Pasian nasem ding pai thei ka hih manin ah nakpi takin ka lungdam hi. Tua pen local board le i siate le i pawlpi hong thungetsakna hi a, ahi zong hih license ka ngah a kipat tuni ka hun zat cil ni ahih manin ah Pasian in mailam ah kei hong bangci zat ding ka thei kei a, ahi zongin ah hih Pasian hong piak ordination pen zaliatna, minliatna ding hi lo, Jesu Pasian minthanna dingin zang nuam, kizang nuam ka hih manin ah tuni in ah senior pastor in ah thu ngetsak ding ka lunggulh a, hih pen sia sem pah ding, i pawlpi a ding kizang ding cihna hi lo hi. Na lau kei un ci-in gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh thukhun i cih pen, ken zong thei ing, i thukhun pen tel mahmah, ahi zongin ah Pasian nasep i cih pen kikhawl lo ding hi. Halleluiah. Topan hong puakna mun, Topan hong zatna munah zang ding ka hih manin ah Pasian min a than le Pasian le UPC a minthang bek hi lo in ah, UPC zong Topan a minthangsak ding hi. Tua ahih manin ah hih license pen minsiatpih dingin ka deih kei a, mi tawh fellowship maimai ding ka deih kei a, Jesu Pasian thu hih thukhun tangkona ding a kizatna ding lunggulh lua ka hih manin ah, senior pastor hong ngap masa leh tua khit ciang ka sermon pai thei pan ding hi cih Jesu min tawh a siapipa a sam nuam hi ing ei. UPC pen ei le ei a ding hi lo in ah, bulkim muanhuai a kinei hi a, leitung bup UPCI tawh affiliation kibawl hi in ah, Pasian le Pasian sathau nilh pawlpi lian mahmah leitungah Oneness a lian pen tawh a kizomte i hihna tuni in ah Pasian hang le hong ngetsak khempeuh tungah lungdamna i ko masa hi. Tua bek tham lo in ah leitung bup UPCI khut nuai a a om pawlpi mi khempeuh i pawlpi hi a, leitung bup UPCI tawh a kizom minister khempeuh zong i sia ahi hi. I pawlpi local in sum a piak a piak kei zongin UPCI member-te le siate khempeuh tuni in ei tawh kizom hi cih tuni in ah hih hangin hong pulak khia ing. Tua bek tham lo in ah UPCM pen license tawi khempeuh pen UPCI in transfer cih ciangin ah khak kilaihsak, hih lam a puak cih dan hi in ah a thak a siau hi nawn lo hi cih UPCM ah a ngah bangbang UPCI in hong sansak hi cih pen tuni in ah i pulak khiat ding hong ka lungsim ah hong om a, i tel ding zong ka lunggulh mahmah hi. Tua ahih manin ah eite le eite a kipia ziau hi lo in ah Pasian le pawlpi le tunglamte hong piak ciangin hih a kingah ahih manin ah manpha hi cih tuni in ah hong pulak khia ing. Tua banah Sia Suan No pen a license transfer zong Pasian in ah lemsa in ah buaina om lo ci ni, buaina ding zong om lo, UPC ciatciat ahih manin ah hoihtakin ah na khempeuh hong sepsak in, seuh tawm hi lo in ah a sang bang hi leh ciangpiang letmat hong puaksak cih dan a hong transfer sak hi in ah tuni in hih lai-ah eite kiangah UPCI license tawh, ordination license tawh hong tawi theih manin i lungdam hi cih tuni in ah ken hih lai panin a lungdamna pulak khia ing. Ordination a ngah thak hi lo ahih manin ah nungin zong bulletin ah i pulak lo hi. Ko ah zong ka ngah un ah bulletin ah zong ki-at tuan lo, transfer hi in ah a thak hi lo a hong kipuak ahih manin ah tua zong i theihsiam ding hong gen nuam ing ei cih tua teng pulak ing ei. Mipite Pasian zahtakna in ah dingto in ah i vekin thu ngen in a tawpna ken khup leng zong hoih i sa hi a, in ah mipite i vekin a lem thei teng dingto in ah thungetna le thupha piakna nei khawm ni cih tua hong gen nuam ing ei leh. Ai le no zong hih lamah na khut ung nga un la thupha hong pia phei un cih tua. Halleluiah, Topa, vanglian Pasian, lei le van a bawl, mun citeng a om, na khempeuh a thei a mu Topa Pasian, na min phatin om tawntung ta hen. Nungzuipite, sawltakpite sep bang sem, up bang um, nuntak bang nungta dingin Topa Pasian, Pentecost ni a hong luangkhia pawlpi tawh a kizom Topa Pasian, United Pentecostal Church of International ci-in ah Topa hih lai-ah om hi. Pa Pasian, tuni-in ah hih kipawlna in Topa kiphuan ziau, hoihsak bangteng kikum ziau cih hi loin, nangmah hong dongin nangma min tawh nau maw pawlpi min kiphuakin, nangma min tawh makaite zong kitelin kisehin, bek tham loin Topa Pasian nangma nasemte zong Topa Pasian ut le sem ut, kei le sem lo cih bang hi loin, Topa Pasian tuni-in ah license ci-in ah Topa Pasian thupha pia thei ding, tuiphum thei ding, nekkhawm pia thei ding, mopawi pia thei ding cih bangin amau nuntakna dungzui-in khentatna tuni-in Topa a om omte ordination kipia hi. Kum khat kum nih bek hi loin ah a cihtakna, a sepnate ki-en a hihte tawh a kipia tuni-in na tapa Reverend Zam Suan Lang in hong ngah a, Kawlgam ah pen tuni-in a US ah hong transfer in US, UPCI in zong Topa Pasian tuni-in kipsakna a card-te hong tawisak ahih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Hih card le amah Topa Pasian nangma minthan nading, na gam zai nading, Topa Pasian a puk mite a phong lo ding, a lungkia mite a khauhsak ding, thanem mite thakhauhsak dingin Jesu Khazih min tawh card le amah mah thupha ka pia hi. Nangman hong zatsak inla, Topa Pasian tem a hiam hangin kizang kei leh a hiamna a mawkna hi a, Topa Pasian tuni-in nangmah in amah na zat kei leh hih card-te a mawkna suak ding ahih manin nangman hong zatsak inla thupha hong piaksak in. A lamdangin Topa Pasian na Kha Siangtho in sathau nilh a, lampi Topa Pasian nangman honsak a, Topa Pasian na Kha Siangtho makaihna nangma deihna bangin Topa Pasian nangma mizat a suak ding thupha hong piaksak ci-in lungdamna lianpi ko-in hih thu khempeuh a nungta Jesu Khazih min tawh apin thu kong ngen hi. Amen. Dam e le, na tu vua le. Nakpi takin ah lungdam hi. Pawlpi a sem ding le bel local board thukimpihna lak kul ding hi in ah, Jesu Pasian a ding mun khempeuh sem ding tak ciangin ah thukimna lak kul lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu-in ah gupna ngah mite kipawlkhawm cih nasia takin ah hangsan takin ah sermon dingin hong kiging hing. Lai Siangtho simna nei pah ni. Sawltak a lian 2, a neu 37 pan sim ning, 39 ciang. Amaute in hih thu a zak uh ciangin a lungsim uh nakpi takin sukha a, Peter le sawltak dangte kiangah, "Sanggamte aw, bangci gamtat ding ka hi uh hiam?" ci-in a dong uh hi. Tua ciangin Peter in amaute kiangah, "Na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh hong kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi." 46 pan 47 i thubulphuh. Nisimin biakinn ah kikhawm uh a, innte uh ah an ne khawmin lungdamna le kiniamkhiatna tawh an ne ciat uh hi. Pasian phat uh a khat le khat thupha kideihsakin a om uh hi. Pasian in nisimin hotkhiatna ngah mi kibehlapsak tawntung hi. Jesu in Pasian minthanna ngah ta hen. I vekin ci khawm ding, Pasian nisimin hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak tawntung hi. Jesu min tawh, Pasian in nisimin hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak tawntung hi. Bang hang kibehlapsak hiam cih leh kipawlkhawm, kipumkhat uh ahih man hi. Halleluiah. Zolzawh thu tawh hong paite pen a gilkial le tolh pahpah. Ahi zong Kha Siangtho lawnna ngah a, aw Topa lawnna ngah taktak a kisik mite pen suang tungah inn lampa bangin kip hi cih pen tuni a thakin kong gen masa nuam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tunin eite in a zangkhawm, kuate in zangkhawm? Situi kha tawh piangthakte in zangkhawm hi. Halleluiah. Kuate in zangkhawm? Tui le Kha Siangtho tawh a suakkhawm, a suak kikte in zangkhawm hi. Tua i tel ding pen thupi, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tunin ah kuate in zangkhawm a, kuate in gupna ngah hiam cih ensuk masa ding hi hang. Siapipa tungah bang ka lungdam koh ding mangngilh ing in ah, nakpi tak ka lungdam hi. Kei pen ka pa sun tak lo, ka pa pen siate pahtawi dan, siate lungdamsak dan siam in ah, kei pen tua zah a siam khol lo in om biubeu in, lau bel nei vet lo hi leuleu. Lau lo ci ta lau lo. Worship bang pen makaih hong seh khol kei le zah lau lo hi lai veng, ka lau lo dan. Bang hang hiam cih leh Pasian min phat ding ut lua hi ciang a, a hoihna tel leng maizum ci om lo hi. Halleluiah. Tuni in ah i pawlpi nitak biakpiakna khong ka ngaihsut tak ciang tuni local conference nih vei kong omna hi ta in ah nuamsa ing. Bang hiam cih leh kihilh ziahziah lel mah hi vekin siate a na lam lo. Siate lah dangte a na tuan lo. Amau lah ka thu mang lo, ken lah amau thu mang lo a cih tawh kibang a. Ka cihnopna bang hiam cih leh kimaingap in kipumkhat taka Pasian thu bek hi lo in ah i khantoh dan in kigen khol in, i lamkhawm thei veve ci bel lamdang hi. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhat pen meeting khawngah a nuak cia tam mahmah i siate ka thei tam lua kei bang. I upate, ei SUPC te pen nuak sawm mahmah lo. Tua in a cih hang ci teitei in ah, tua pen i ngaihsutsut tak ciang Kha Siangtho ompihna hanga i hehna na khawm a zang khawm hi veng aw. Halleluiah. Halleluiah. Puakhawm a cih pen tua hi. Topa minthanna ngah ta hen. Mawhna, mawhmaina ding le gupngahna dingin ah a kizang thei lo, ahih kei leh gupngahna ding a thei thei lo mi i cihte pen kuate hiam cih leh a hun zui gupkhiatna thu a thei lote hi. A hun zui gupkhiatna thu, a hun zui hotkhiatna thu i tel kei leh pen gupngah mi i cih pen thei lo ding ve. Tua hi tak ciangah i siaten nisima tentan hong piak, crusade i bawl sima, revival service i bawl kima, i bawl sima, gupngah a, gupna a ngah i cihte kua hiam ci-a tentan hong piak den pen a zangkhawm dingte i hihna hang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hih hong sau gen kei ning in, lencia thunget khopna ka lunggulh a, tua hi leh kuaten gupna ngah ding? Jesu thupiak bangah a zuiten gupna ngah ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Jesu in koici thu pia? Kha Siangtho hong tung ding hi ci. Tua Kha Siangtho Johan a lian 14, 16 te ah bang ci? Tua Kha Siangtho thuman hong lak ding hi ci. Ahi zong tua thuman hong kilahna ding pen Luka lian 24, a neu 45, 47, 49 te ah bang ci? Pa thuciamna hong tun ding pen koi la ngak un ci? Jerusalem ah ngak un. Tua Pa thuciamna a ngakte i ve. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Gupna ngah cih kitel nai loin piangthak kici pahpah mi tampi tak om hi. Tuate pen a zakna uh ciangah kinga lel in ah lungsim sungah nei lo ahi mah puak pahpah hi. Pawl dang siate thugen khawng, pawl dang biakinn khawng lunggulhgulh i cih a tamzawte i upna tel lote hi. Ka Pu Lian Thang Lian ka phawkna khan gen ning ei. Ei pen tangval no, lau vet lo, kuamah lau lo a kum 19 i phak laitak Malaysia kileng phei cianga nungak khempeuh lah kimu nuam in ah Kanaan biakinn tung phei pahpah. A Pu Thang Lian a nasepna, a inn a tu hithiat e. A nang bek om om len cin bang ci dih ci. Suan lo. UPC a din ni ni in ah kikhawm pan ding. Sumpi pek ngah khe dih hi lai ve. Mihing maw, i upmawh khol lo tampi takte pen i pawlpi a citak mahmah hi. Tuate in a thu laigil taktak a lungtang sung va kem hi cih pen phawk ding hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua hi tak ciangah Jesu thupiak bang, Jesu Calvary singlamteh tungah nang le kei tangin hong sihna um ding. Bang hanga si? Aw ka Topa, Jesu pen Pasian ahi lam phawk lo. Aw, kei mawhna tangin si. Tua Pasian, tua Pasian kei mawhna tangin si ahih manin ah, tua Jesu Pasian ka theih loh mawhna, sisan a pianthakna, mawh kisikkikna panin ah tui a pianthakna Jesu min tawh kituiphum a, Jesu min tawh kituiphum khit tak ciangin a lungkim lo. Bang hang? Tui le kha tawh suak kik mite bek vantung gam tung ding ci ahih tak ciangah, vantung gam tunna dingin ah Kha Siangtho i ngah mateng a thu i kingetsakna pen si tui kha teci bang thum nei lo a vangam tung lo ding cihna Pasian kammal om ahih manin eite tuate a um thukhung tate hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Zion lam mah na ciah kik hi lo. Ei pen a tawntawn hi lai. Halleluiah. Ciah kik ni ciah i saksak kuate, aw, gamlapi a omte a ding online pan, aw, i sanggamten, pasute, lamsente hong samsam ve ci-in a min a ngaingai ding tai ve. Ei pen a ciah kik hi lo, a lampi man a tawntawnte hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khat veivei ka muan mahmah khat in bang ci hiam cih leh, kei pen hih upna a um ka hi kei, ka lawmnu'n a um hi inah. Ahi zong ka san theih tak ciangah up cih takah ka um, vantung gam ka tung ding hi. Ahi zong a neu tungah kipat a piangthak ka lawmnu'n pen ka sih ciang vangam ka tung diam cici mawk ve aw siang ci. Lamdang sa lua man. Aw, neu tunga nu le pa'n hong khankhiatpih mana zupi sia kisuak hi lel a, upna taktak ahih leh Kha Siangtho i lungtang sungah na hong sep kei leh kisikna om thei lo hi. Tuni i tate i thu ngetsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pianthakna mah ni cih pen i nuntakna mahmah hong khel hi. I sam met dan hong khel hi. Kei bang Pasian nasemte ta ka hih mah bang ka sam ahi lo a ka met sim kisuang den e. Kisuang den. I deksam sausak dingin ah, kifit mahmah dingin, bawlung defend khawng a om leng pen kuaman ong hih ngam khol lo ve. Kei bang bawlung kuan sungah kilo mawh lo e. Vat pah chetchet in. Ai-a ka lungsim sungah bang om den hiam cih leh, aw, Zam Suan Lang, Reverend Go Deih Thang tapa hong kilo den a lamdan dan. Tuni-in ah sanggamte, bangbang i gamtat nop hun a om laitakin, siat nading gamtat ding i om nop laitakin, na pianthakna lamlui ahi lam man en kik in, Topa minthanna ngah ta hen. Leitung ci le sa na en laitakin puk nading tampi tak a om phial zongin ah, gupna ngahna hi si tui kha tawh pianthakna tawh a kilehngat lungdamna thu a dang hong gen om leh hell khuk sung tung ding hi ci-in Galatia lian 1 neu 8, 9na sungah gen hi. Lai Siangtho sungah om lo kammal hong gen khempeuh a keng pia in, sorry, mangpha khak in. Tuate tawh zong kisawh ken, upna ah, biakna ah taisan lel in. Topa eite tawh hong omkhawm peuh leh amau lamah pangte sak, ei lamah pangte tamzaw ahih manin ah nuam veve hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah gupna ngah ding i cihte kua hiam cih leh, si tui kha tawh piangthak mite hi ding hi. Tua ciang bek hi lo. Mate lian 10 a neu 22, Mate lian 22 a neu 13na ah, a bei dongin a thuak zote in gupna ngah ding ci. Heh sim nuak. Mi khat tawh kitawng le nuak, biakinn tung lo. A nuaknuak i cihte pen a tawpna ah hell gam tung dingte hi. Nuak ngei lo ding. Kei bang ka heh mahmah Pasian min phat nuak nai lo hi tu ciang. Ka heh mahmah ni sermon hong kipia, Topa hong zang in, kei kei le heh ing hi ta mai ei ve. Hong zang in, na kammal pulak nuam ing. Tua hi tak ciang bangzah tan tui le tuihualte in hong nawk mah leh a bei dong a tawp dongin citak ding i upna kip veve ding, Topa minthanna ngah ta hen. Tua bang mite bekin hotkhiatna ngah ding hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. A nop citcitna i cihtak zupi sia kuam ding a. I ngaih pente i behte ngomna i la kuam ding ei a. Behte kim lopi hiah. Ahi zongin ah Kha Siangtho hong tun tak ciang gam 14 val panin ah minam tuamtuamte Kha Siangtho a lawn tak ciang tuate kipum khat in ah, tuate in zangkhawm hi bang hang, amaute gup ngah uh ahih tak ciangah zangkhawm thei vua, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah Pasian Kha Siangtho ompihna i ngah kei leh gup ngah kitel cih pen i zuaupi hi. Teci pan na om thei lo. Teci khat veng pang kik ning. 2016 kum Good Friday ni sun in ah, zingsang in ah Thangthang pen a sung hong pai in ah a kam panin zong lua hi. A ngeina sa lel, koih hithiat, ken nitak lamah ka na sem hiathiat. 11 le lang pawl tak ciangin ah hong gonggawi in ah hong si bup hi. Zatopi ka tung a, tua lai munah ka lungsim sungah Topa na hong sep dan pen bang dan a phawk e. Tua ni lian hi Pasian hong sapna. Nidanga pen Zion UPC ah hong pai in, nang dana music tum thei om lo hi, lasa thei om lo hi hong kici ci kei kizo lo. Ahi zong tua ni bang hong om hiam cih leh, nidanga, aw, Pasian a di 2002, 2003, 2004 kha lai khawng a kha ngah lua, tuima ngah, kam tuam pau, gospel te ngaih cih taka ngai kum 13 khawng hi pan. Tua khawng a ka kipiakna pen tua ni in hong ka lungtang sungah hong teng mawk e. Khua phawng lo om laitak ka lungsim ah bang om hi ci, Topa, nang pen kei nong it mahmah a, nang a dingin ka hih theih bang kipia ning ci-in ka kamin ka pulak ngei a, tun ka mawhna lian lo hong maisak in ci-a ka kisik ni-in damna ngah hi ung. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah tua banga Topa lawnthakna, lawnkikna i ngah kei leh i ngahna ding thu ngen ni hang i hang. Topa minthanna ngah ta hen. Normal maimai a biakinn pai khawng pen baih lel hi. Sialpi lo kuan a pai khawng baih mahmah lel hi. Lungsim tak tawh tuni a thu kigen bang hiam cih leh, biakpiakna pen a tom a sawt a kingah lo dingin Topa thu a nungta ta ni ci vo ei pawl. Nungta lo hi a le, gen pha dih ni. A lamna ciang a nuamsa maw, ke lasakna ciang nuamsa maw? USA zong i kimuh ding haksa, eite kimuh nading ci a lunggulh maw? Thu a nungta ding. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian thu a nungta peuh leng, thu a i nuntakna le vei le taka kuaman hong puksak thei lo, hong sawnpai zo lo hi. Tua hi tak ciangin a tawp donga, a bei donga a citak mite pen gup ngahte hi. Tuni nang le kei, kei bang pen kisit zel, ka nasepna munah Pasian nasem ka hihna le Pasian thu um tawh, Pasian thu um a piangthak ka hihna ka kilangsak zo hiam? Ka hih theih laiteng pen heh lo ding ci a hanciam ka nasepna nangawnah. Hanciam mahmah. Hong sawl bangbang zui ding cih pen i gei lawmte phun ciang bang lawh dekdek zel in maw? Deihtaka kei bang hanciam e. Ko ka naseppihpa kam tam mahmah in, kei bel kam im pawl hi khang inah, amah bel ci zong dam manlang citaka manlang in, ka kuppih dop hun tam mahmah hiang kikem zel kai ve. Aw, kei Pasian nasem, Jesu Pasian a um. Ka nasepna nang aw ut banga om mawk le kei Pasian nasem ka hihna ka zuau. Tua hi tak ciangin ah bangbang hi zongin ah hanciam ning ci-in ah ka lungsim khentat hing. Tua hi manin tuni-in ah eite gupna i ngahna dingin ah sisan a pianthakna kisam a, tui a suahkikna kisam a, Kha Siangtho ngah kamtuam pauna kisam hi. Tu laitakin ah i buai penpen tuiphumna nam tampi a om phial zongin ah sawltak Paul in tuiphumna khat bek i nei hi ci hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua tuiphumna khat bek i nei pen bang hiam cih leh Jesu min tawh kituiphumna hi. Topa minthanna ngah ta hen. A thupi dingin ah Pa, Ta, Kha Siangtho thum tawh kigawm cih pen thum hi mawk in ah na sia zaw ding hi vaw, mihing muhna pan. Ka nu sung ta, ka nu sung ta le ka nu siang tapa, ka nu siang tapa, ka nu siangte pen AG hi in ah, ka nu sungte pen tun ei pawl hi ta ci ni, piangthak ta in ah nung a. A hua lai zong ei pawl hi sa hi maw, sorry. Bangci kinial uh hiam cih leh ka nu siang tapa in, no Pasian khat bek, ko a thum, muanhuai zaw a ci ci mawk e. Leitung muhna pan a muanhuai zaw danin i muh hang a man kisam a, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A man i up ding kisam a, tua a man a i kituiphum le gupna ngah ding hi hang. Syria galkap mangpa Naaman i phakna pen amah zong lungkham mahmah hi. Ahi zong a sila nun koi bang ci hiam cih leh Israel gamah a damsak thei ding om hi, kamsang om hi a cih tak ciangin ah Israel kumpipa laikhak a, Israel kumpipa pen lungkham mahmah. Hih bang van gik kei hong suan ci a lungkham mahmah laitak Elisha in bang ci hiam cih leh, na gam sungah Pasian kamsang a om lam thei lo na hiam? Pasian kamsang khat a om lam hih Naaman in a theihna dingin kilak ding hi ci, Topa minthanna ngah ta hen. Tua a theihna ding bang hiam cih leh Naaman i lungsim pen bang hiam cih leh galkap buai tak cianga pai dingin ah hoihtaka zindo dingin ah, tusak piupiau dingin ah, hoihtaka zatuite tawh ahi zongin a tuamtuam tawh bawl ding, ahih kei leh a thupi taka bawl ding a ngaihsut laitakin Elisha in bang ci hiam cih leh, Jordan guan a sagih vei na kidiau ci ziau. Naaman i phakna a damna dingin ah gun siangtho a tuamtuam a om ahi phial zongin Elisha in Jordan guan a sagih vei kidian ci hi. Tua sagih vei nangawn zong ama i ngaihsutna khat vei kidiah leh a dam ding a ngaihsut pen guk veina ciang kilamdan nam lo hi. Ahi zong a sagih veina ciang thumang takin hong kidiah a dakto ciangin ah ngo sitset, ngeksuah sitset a lamdang sa in Topa hoihna mu hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in eite zong i upna ciang bek tawh kituiphum khempeuh gupna ngah a kibang kim hi hang. Ci-in ah i ngaihsut hun a om phial ahi zongin Kha Siangtho in thuman hong lakin ah hong telsak taktak leh Jesu pen Pasian hi ci hong langsak ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua Jesu bek Pasian ahih manin ah amah bek gupna hong pia thei hi a, Sawltak 4:12na sungah gupna ngahna ding min dang om lo. Ama min bekin hotkhiatna hong pia thei hi. Tuni ei tua hi ve i kisak theihpih. I lamlam i ci tua Jesu min hi ve. A mi la mu lo hang a, Pasian la mu lo hang a, ei teng tal kisi liang a i lamlam bang ei a. Jesu min ka thei hi. Jesu min manpha na la in galnam kim kidalna lum hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu min liansak ni. Halleluiah. Jesu lo a dang liansak kei ni. Halleluiah. Jesu min bek pulaklak ni. Halleluiah. Ka kisak theihna in Jesu bek hi. Topa minthanna ngah ta hen. Aw, gam tuamtuam ah a thupi zaw, biakinn lian zaw a om ahi zongin tuate hun khat ni tak ciang bei ding. Kamsang neute sung khawng sim leng pen bang ciam ciam, aksite tungah bu na bawl uh zong kong kaikhia veve ding ci hi. Leitung letna khawng pen tawm vei sua bei ding hi. Ahi zong Jesu a itte pen, Jesu a pang tintente pen ling lo a om tawntung Zion mual tawh kibang hi ci maw. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah Naaman in Abana le Pharpar gunte om hi lo ahi hiam? Hih Jordan gun sangin ah tua lai-ah kidiah zaw leng siang zaw a, hoih zaw lo ding ahi hiam? Amah kidong lo hi. Tua lai-a kidiah ding hileh Elisha dot kol lo ding hi. Pai-a amah kidiah ding hi. Ahi zong Elisha dong ahih man Elisha thu a man kul hi. Tuni nang le kei zong Jesu thu zui i tak cianga Jesu thupiak i zuih kul hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Lamna, dianna, phatna i cih khawng pen a mawk om hi lo. Pentecost Day ni khawng a lam ziahziah na om in zukha masa hi. Lungsim takpi tawh i lam tak ciangin ah mi in a hai hong sia takpi hi. Kei bang hiak pu sut tapa, pa sut tapa banga khantung a phat hi lo in ah lamdang ka sak. Mitsin gual lam khawng na nga nga in tua gual khawng maw piangthak kei le i maizum mahmah lai dih tak hi. Kinuisan le kinuinui dingin Pasian hoihna muh cih pen lawnna ngah cihna hi. Tua lawnna ngahten bang nuamsa? Tua Kha Siangtho ngah a, tua gupna ngah miten bang nuamsa? Kipawlkhopna nuamsa hi. Zatkhop nuamsa hi. Luankhop nuamsa hi. Dinkhop nuamsa hi. Sepkhop nuamsa hi. Aw, phatkhop, diankhop, lamkhop nuamsa hi. Tua pen koi lai pan hong pai hiam cih leh Kha Siangtho pana hong pai hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua hi tak ciang tunin naupangten, khangnote i upna a cihtakna dingin ah bang kisam pen hiam cih leh Kha Siangtho a ngah ding kisam hi. Kha Siangtho i ngah kei leh kilamdan nam thei lo hi. Ka pan bang ci hiam cih leh, na nu tawh ka lunghimawh den pen na mau muang no hi. Hih pan Kha Siangtho ngah lo hi tak ciang ei teng lengleng amah cian ding ci ka ngaihsut ciang ka Kha Siangtho suak mahmah hi ci. Tuni i lungkham pen ding tua hi zaw hi. A lian pen ding, sia ding kila tam maw cia van lam nga deldel dih lo hi. Tu laitakin Jesu hong pai lian le gupna i ngah niam? Halleluiah. Jesu hong pai lian le innkuan in i kim diam? Topa minthanna ngah ta hen. Jesu hong pai lian leh na lunghimawh ding a om nawn kei diam, ahih kei leh a om lai diam, tua hi maw thupi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Nu le pa hih mana piangthak ding cihna hi lo hi. Khat veivei en nu le pa piangthak lote khong neu mu inah, Pasian in nang a piangthak masa dingah hong koih ahih ciang na nu le na pa na vei ding zaw hi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Pawlkhat nu le pa piangthak lo ahih ciang neu mu in, neu mu vet ken, nu a sung pana piang hi teh. Kei bang tu ciang ka nu le ka pa pen thu hilh nai ngiat lo hi. Neu mu lo ding a piangthak nai lo nu le pate zong, ahi thu ngetsak ding, khitui tawh khaici tuh ding. Topa minthanna ngah ta hen. A tawpna pen a kong gen nop pen bang hiam cih leh, hih khak loh ding, i kipdenna ding, Hebru a lian 6 a neu 4 pan 6. A tawp kik khinsate a kisik kikna ding kibawl zo lo hi. Pasian khuavak sungah amaute om khinin, vantung nopna ciam khinin, Kha Siangtho ngah khinin, Pasian thu a hoihna phawk khinin, a hong tung ding vangliatna thu zong thei khin uh ahih manin, amaute a tawp kik le amau ut thu tawh singlamteh tungah Pasian Tapa that kikin, a zumhuai dingin a pholak kikkik suak ahih manin, a kisik kik theihna ding uh lampi om nawn lo hi. Siaten zong khatvei nihvei gen khit a na puk leh pen siate mawhna om nawn lo hi, taktakin. Ei pen singkung bang hileh a gah ding hi ta hi. Ei tungtawn a mi a piangthak ding hi ta hi. Halleluiah. No gen napi a, a zui nop kei vua le a mawhna pen amau tungah tu ding hi. En na gen kei le, na gen loh mawhna uh no tua tu ding ci-in ah Topa Jesu in sawltakte tua na gen hi. Tua ahih manin ah hih upna thu tel khin, Kha Siangtho sungah nuamsa khin, lam khin, lim khin. Aw Topa hoihna phawk khin napi a i tawp khak leh kisik kik ding haksa mahmah hi. A tawp kik lo dingin ah SUPCI pawlpi Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Hebru a lian 10 a neu 26, 27. Thuman thutak i theih khit ciangin mawhna i bawl hamtang lai leh i mawhna kimaisakna dingin biakpiakna dang om nawn lo a, a kihtakhuai thukhenna le Pasian thu a nial mite a kangtum ding meikuangpi bek om lai hi. Tena Mate lian 10 a neu 22. Mate lian 24 a neu 13 te i et tak ciangin ah simmawhna bawlsiatna tuamtuam na thuak ding uh hi. Langpanna gensiatna na thuak ding uh hi. Kei bang Malaysia pan ka vun sah mahmah ta hi gensiatna khawng. Zo mahmah lel a ken. Naupang khat ka iang zo cih taka zo. Topa min tawh i nak le pen ding velvel lel gen ziahziah. Ka thuak zawh loh ni ni pen kei pen ka kibawl phat ding haksa mahmah ding. Bang hang, ken vantung nopna ciam khin ka hih cianga, vantung hoihna phawk khin ka hih tak cianga, kidai thehtheh lo ding. Lim lam, lam tual ah lam diaidiai ding. Topa minthanna ngah ta hen. Zion lam khua lam dingin zainem khawng tawh lam diaidiai le vangam ngaihna i lungsim ah hong suakin i mitkha vantung gam a ti deldel khawng kimu in. Nung nipi ni bang kei ka kha lasak khawng a khap hi veng aw. Bang hang, vantung gam a nop dan ding. Johan a lian 6 a neu 70. Tua ciang Jesu in note na 12 mah un ka hong teel hi napi in khat pen dawi na suak mawk uh hi, a ci hi. Jesu in hong teel ahi phial zongin ah, Jesu sang a dang i thupitsak zaw leh dawi kisuak kha thei ding hi. Judas sia kha zoh zong sum le pai a deih manin dawi suak hi. Min le za sum le pai tawh i upna, i thukhun, i pawlpi khawng taisan a, i ut banga i gamtat a, mawhna la kisik nuam lo, i mawhna tel napi in ah i om teitei leh tawpna i thuak ding pen bang hiam cih leh, hell khuk hi a, tua hell khuk pen kua luah ding hiam cih leh dawite thuak luahna ding mun hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Naaman damna dingin ah sagih vei Jordan gun ah kituiphum kul hi. Thupiak a zuih leh dam ding hi. Nang le kei zong thupiak i zuih leh dam ding hi. Hih bangah gupna ngah mite pen Sawltak a lian 2na sung i et tak ciangin ah 41, 42 sim suksuk leng tua bang mite in pen a neih khempeuh uh nei khawmin a hau zaw om lo ci vaw. Mawtaw hoih zaw zong om lo ci nai de ve. Tun ko kei bang ka mawtaw hoih mahmah lel in ah ka tunna ding ciang bel tung veve kai ve. Nung Bowling Green pen gospel pai in ah khu viuviu in ka khualzin cil nai ciang nuamsa lua e. Ka mei bang tang lo, hi khiukhiau zezen in ah. A iang ah Pasian min tawh kalsuan in ah, tua Pasian min tawh ka kalsuan pen poster bang a kibawl kei pen u ta do in biakinn ka tun ciang, oh, Nang pai maw? Ci. Ei hun zang ding a kiging a lawp sinsen pen upa lak a kihel pata do in, aw nong pai maw? Ci in ah ei ben den ci a salmon lo dih hi in ah. Khasia tuan lo le la kei bang. Aw hong pai hi ngei den ciang diktak thung gen ding ei u do ci. Hi zia zia uh ci in ah man thang pia lai in ah. Ka gen nop pen bang hiam cih leh mi hong welcome-na ciang khawng tawh kingak ding hi lo. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho a nei mite bel ki-it hi a, halleluiah. Hih lakah hong it lo na om vua le bel i Kha Siangtho neih kibang lo hi ding hi vaw. Halleluiah. I Kha Siangtho neih kibang le pen it loh phamawh hi hi pa. No zong na Kha Siangtho nei uh, Jesu Kha Siangtho hi leh kong it loh phamawh hi. Kong it loh phamawh hi, halleluiah. Bang hang kibang hi ven, halleluiah. Tua bang bek hi lo, Topa Jesu in bang ci lai, na galte nangawn un ei it un ci lai ve. Eite ki-it i ci thadah. Tua a ki-it mite pen kuate hiam cih leh upna kikhat, tuiphumna kikhat, Topa khat bek nei uh ahih tak ciang amaute pen kipumkhat. Kipumkhat ahih ciangah bang zang khawm? A neih khempeuh zang khawm in, a hiang a zat khop lo bang om hiam cih leh a zite uh zang khawm lo hi cih tua. Ei UPC ten i mangngilh loh ding tua hong gen nuam ing ei. Halleluiah. Halleluiah. Neih khop ding pen om hi cih pen hong gen nuam, Topa minthanna ngah ta hen. Tu-in ah Pasian a ding a citak mite pen kuate hiam cih leh khatna Jesu thukhong ah a kip mite hi. Tua bang a kip mite in pen na khempeuh zang khawm hi cih kong gen nuam a, i vekin dingto ni. Hau Lun in piano hong tumsak hen la, Pasian min phatna i nei khawm ding a, revival service dan a ka ngaihsun a, kei bang ka lawm mahmah. USA i tun ding i ngak lala pen ahi teng khawng, meeting khawng a i tut khop khawng, i dan khawng i kigal et khawng ka ngaihsut tak ciang a, tuma kum 10 lai a ka mangmuhna a ka ngaihsutsut teng tungta ka hih ciang a, hih lai mun a pen USA pen i kisap luat om lo, i te piangthak gai leng tua lunggulh hang. Halleluiah. Halleluiah. Piangthak gai ding, ki-ap ding cih pen ka lungsim ah ngom in ah, lawhcinnate khempeuh Jesu pia ding hi hang. Dena license-te pen kei bang kicua lo hing. Jesu Pasian min ka siatsak khak ding lau zaw hing. Hong zat ding. Hih hangin mi nih le thum teitei in upna ngah ding lunggulh ing. Tua mah bang i pawlpi mi khempeuh, tuni mission-te zong PLM-te in khamangthang veina bekbek gen hi hang. Ei mimal mahmah i veina dingin a ki-ap leng ka ut a. Dena chairman pang gen mah bangin a tawpna Sia Michael in thupha piakna, a tawpna thungetna hong nei hen la, Pasian min zong i phat khawm ding a, zong ki-ap takpi ding hi hang. Lawhcinna khempeuh Topa pia ding hi hang. Tuni khat veivei ei mahmah zong hul kisa, suakta lo kisa i om laitak nangawnin Kha Siangtho hong lawng le maw, kikapkap lel hi. Lockdown sung bang ko mi nih bek antan thunget nei kapkap lel. Tawpna biakinn pai thei lo, Zoom tawh mi nih an sani thunget nei kapkap lel. Tua pen bang ompihna hiam cih ka ngaihsut tak ciang Kha Siangtho ompihna hi. Tuni in a ki-ap ding hi hang. Khat veivei i sia hihna, i makai hihna in hong hen thei hi. Kisuakta lo hi. A niam pen munah ki-ap ding hi hang. Jesu min tawh sam nuam ing tuni. Nidangin zong ka sam nop tampi tak om in, ahi zongin a mipi ka ana, tutung pen local conference revival service ahih manin ah Jesu min tawh hong sam nuam ngiat ing. I maingalna ding, ken zong kong maingalna ding kong phuak theih khat zong om kei. Nang zong i pawlpi a ding na sep zawh tuan om tuan khol kenteh. Ahi zongin Topa in hong zang peuh le ei hangin mi khat piangthak le tua pen manpha sa zaw hi. Ka maingalna, ka masuan ding khut sung bangmah nei keng. Leitung hauhna le siamnate kicinna nei keng. Mite bangin hauhna, letna, hoihna le minthanna, suan le muan ding ka nei lo hang, ka nuntakna kong pia hi Topa. Ka awi zaila ka lel thute, ka awi zaila ka lel thute, Topa sathau ni lo. Amen. Halleluiah. Khumsak inla an bang limsak. Topa nong zang peuh an bang lim ding hi. Halleluiah. Upzaw nading nau bang hong sanzaw na. Nong ompihna, ompihna, nong tonpihna, khat veivei, veivei, mial in hong musak aw. Lawhcinna khempeuh Topa pia photphot ni. Halleluiah. Lawhcinna le gualzawnate, Topa nang a uh, vangliatna hong pia inla, ei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zang in, ai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna, khamuanna, lungmawl penpen naupang khat lel. Lungmawl penpen. Tuni sanggamte, Topa nong zang thei hi. I hihna munah Topa nong zang thei hi. I sangkahna munah Topa nong zang thei hi. I nasepna Topa nong zang thei hi. Lawm le gual tawh kikholhna Topa in zang thei hi. Ze-etna pan ka puk lohna Topa kei hong kem. Oh, nong kepna kisam ung, halleluiah. Lawhcinna le gualzawnate Topa pia ni, halleluiah. Lawhcinna le gualzawnate Topa nang a. Amen, amen, halleluiah. Tunin Topa na vangliatna hong pia inla, guk ngah mi kibehlapna ding hong zang in. USA gam hong zang in, leitung bup hong zang in. Guk ngah mi hong kibehlapsak in, halleluiah. Praise you, halleluiah. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna. I vekin Topa tawh ki-apna nei dih ni, halleluiah. Oh, i gen bangbang, i sak bangbang Topa minthanna hi dingin thu ngen i ki-ap ni, halleluiah. Oh, lai, lai, lai. Oh, a neu penpente ka hih phial uh zong, a hai penpente ka hih phial uh zong, tunin Topa nangmah nong zat ding ka kiphal uh hi. Nangmah nong ompih ding ka kiphal uh hi. Topa nangmah nong zang in, halleluiah. Oh, hih hun nunung sung a guk ngah mi a kibehlap theihna ding Topa. Oh, Apostolic UPCI pawlpi mite a neu pen a lian pen nong zang in. Kote ka hihna bangmah hi kei ung, Topa nangmah zat dingin Topa kiphal uh, halleluiah. Amen, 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 amen. Halleluiah, Topa. Ka kam un mawhna bekbek genkhial thei. Oh, ahi lopi zong paukhial thei, genkhial thei. Hong maisak in, na thukhun lampi ah thuman thutak a gen ngam semsem ding hong zang in. Oh, nangmah thu a citak semsem dingin hong kipna khong nang guan in, halleluiah. Hai, lai, lai, lai. Amen, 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 amen. Halleluiah. Topa nangmah zat ding bek mah kisam. Hey, halleluiah, halleluiah. Amen. Topa nangmah zat ding bek mah Topa kisam ung. Kiphal ung Topa, kiphal ung. Ka vek un kiphal ung Topa. Nong zat nopna munah hong zang in. Nong zat nopna munah hong zang in. Oh, na min phatna ding Topa pawlkhat na zang hi. Music tawh nangmah minthanna ding na zang hi. Oh, tuamtuam tawh nangmah minthanna ding Topa hong zang thei luate Topa nangmah nong zang in. Halleluiah. Amen, amen. Ko ka hih leh mimawh hi ung Topa. A cing lo penpen hi ung Topa, siam lo penpen hi ung. A hoih lo penpen hi ung Topa nangmah mai-ah. Oh, belpuan sia bang lel. Itna zong nei zo lo, mawhmaisakna zong nei zo lo. Oh, nang a dingin zong Topa kilawmna khat zong nei. Himah leh Topa nangmah nong teel sese ka lungdam lua hi. Amen, amen, halleluiah. Halleluiah. Topa ka lungdam, minthannate nangmah i zaw ta hen. Hai for the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ai ken lai mai mai mai. Tuni Topa mimal kim hong zang theite nong zatna mun a kipha lo. Halleluiah. Ai free di di di. Halleluiah. Topa ka lungdam in thanna kei man nang mai ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Oh, ka oi zai la. Ka oi zai la. Lel thute Topa sathau nilh lo. Hih la tawh kiap lai ni. Tu bangin khumsak inla an bang limsak aw. Mite in hong upsawn a ding nau bang hong sanzaw na. Nong ompihna, nong tonpihna khat veivei mel in nong mu. Lungmawl penpen naupang khat lel. Lungmawl kisak in, naupang kisak in, Topa in hong zang thei hi. Kineu sek in, Topa in hong zang thei hi nang munah. Na hihna bang, i hihna bang Topa in hong zang thei lua hi. Thanem ken, meidawi ken, lungkia ken, sem in, Topa in hong zawhpih ding hi. Zepna, zepna pan ka puk lohna. Topa lungkem in, zepna tawh kibelsak, khemna tawh kibelsak in. Ka masuan le ka zingvaite na sia le nong bangin hong lawhcinnate Topa pia ni. Halleluiah. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang ahi. Vangliatna hong pia inla kei hong panpih aw. Ka siangtho aw, kei hong zang in, tai tampi hong tonpih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna. Khatvei lai, lawhcinna le gualzawhnate Topa pia lai ni. Topa hong sepsak hi zaw hi. Halleluiah. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a. Amen. Gualzawhna hong pia inla kei hong panpih aw. Ka siangtho aw, kei hong zang in, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leng lungmuanna le khamuanna. Nang tawh tonkhawm peuh leng, halleluiah. Nang tawh tonkhawm peuh leng lungmuanna le khamuanna en nei. Halleluiah. Halleluiah. Vantung le leitung a bawl a, na khempeuh a piangsak, nai kua mi Jesu ka Pasian, na tate tunin pawlpite Topa din zawh, Topa local conference 14 vei bang Topa nuamtak hunte nong zatpih man lungdam hehpihna kong phat hi. Na tapa pa i Topa thugennate, a kam a mukte Topa huih banga Topa gingmawk, dal tuah dalte, pengkulte bang bek loin mite lungtang tungah na sem a, mi tampi takte pianthakna, mi tampi takte suahtakna, mi tampi tak damna, mi tampi takte nuntakna suahna thuman hong piaksak hehpihna kong ngen hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa Jesu Pasian hong itna, a nuntakna hong pia, sia kik, thokik, nai kua mi Jesu i Pasian in a tate a khamuanna, lungdamna, pianthakna, suahtakna, nuntakna thak, leitung mi khempeuhte, leite tungah a thakin Jesu a min a thak um den ta hen. Lungdam ei le, Topa nuntakna thak.